norjaknai tini bo bubagrano, map sani, nagar sani hinwi sai mano. Ani nwng bisi kok ta sani, nwng tang mano bwsa sani. Ni BD Katolo jotono lamsogo phaidi hwnkhe chwng kok thaisa thainwi salai gano hwnkhe tabuk, dara Dinesh Debbarma bo gunda rok bai domki rijakha, bo party ni gunda ba wngkha domki ri tongkha dara Dinesh no, hwnkhe je sir Animesh Debbarma ni kok kisa twi kok samani omo hai khe, domki ri tongkha bo gunda ba hwnkhe, sir Animesh Debbarma no sana muchungo nwng, oino party thang swkang kisa uansukna nangmani nono sabo ginana kotor khe, tubui phaikha kisa uansukna nangmani phaidi hwnkhe chwng nailaigano. Just 5 minute swkang kaisa call manmani, a call no norokno ang khwnarwi rwano. Norok swkang khwnagradi, aboni pore chwng tei baki bwskangni kok salai phinai. Hello. Hello. Ha? Khwnai da tong? Ang Animesh ni bagwi buro hamya sakha ba. Tini khlaikha. Khlaikha. Ang kunu hamya da sakha ba. Sabo wngkha bo nwng le? Nwng le sabo ano ani, ano swngnai sabo ano video da khlai le. Nugwi video nugwi ang sao, nwng tamni bagwi sir Animesh ni bagwi nwng video khlai, nwng tamo nai, nwng bini da tong. Chaya khlainai rokni bagwi khe video khlai, ang le tamo khlainai, haino da swlagwi tong sini si hai khe borokno. Nwng phatro khai koi bwle nwng kaisa minister ni phatro video khai ri saba. Bo minister hwnkhe bo Tiprasa rokno uansukha. Bo sak sakno post o torjagwi, position o torjagwi tini bo bubagrano, map sani, nagar sani hinwi sai mano. Ani nwng bisi kok ta sani, nwng tang mano bwsa sani. Sabo wngkha nwng sani, sabo nwng. Ang tang mano bwsa. Tam nai, nwng tam nai, nwng tang mano bwsa bini bwsa phai bwsa nai. Nwng borok phai phai, ang no ticket book khlai rwnai. Ticket nai, ticket no chwng no khai phai nai. Nwng borok tong, ang arun phai rw. Bangalore, Bangalore tong ni phone tong tong na, nwng Tripura phai ma nwng dabo, nwng Bangalore tong khong da phone tong. Ang Tripura ma phai nai mana khlai nwng sabo. Nwng je kaisa minister ni phatsa nwng je khai nai nwng omo ori khai nai. Odhikar, ang kaisa public, ang kaisa public ni minister ni bagwi kaham da sanai, hamya da sanai, public ni bepar. Nwng kaisa ano dhomki rwnai sabo? Nwng phatsa le nwng Facebook o nwng photo post khai khe nwng sabo, post khai khe nwng sabo. Ang Dinesh Debbarma, Tripura ni social activist. Ano bwtharwi mano khe bwthar paidi. Norok aswk se tabuk politics ni somoi, election ni somoi hinwi yang yang ang torjagwi salai tongna ble. Party no torjago, dophano torjakya, haini bagwi norok tabuk bono haikhe logi ri tongo. Ang do bisi kok rwngkha na norok, norok kok rwng tong. Ano tangnani bagwi ni phano manjano to nangna bwrwi no. Bwskang to phainani nini porichoi ridi ano nwng sabo. Nwng aswk khomta gwnang khe sadi nini porichoi ridi. Ang le ani porichoi ri tongo, ang Dinesh Debbarma, social activist, Tripura People Foundation Director. Ano sabo rinai nwng bo last warning, ang tabuk si video khlai rikani, nwng do bising ano last warning rinai ba. Tabuk ano ang public khoroksa, ano wa last warning rinai sabo nai no ang. Nwng aswk khomta tongo hwnkhe, ani video phai ano comment rwphaidi. Ba ano phai nini bumung rwdi, nini Aadhaar card rwdi, ano nai no sabo. Ano tabuk no khlainai. 5 minute no lasing di norok. Tabuk se khlai rwnai ang. Nai, nai no sabo norok. Tabuk ang aswk jora twi khlai ri rikha je samani aswk salai gasing jotono salaimani yagulo saimankha ei do. Ang to tini dipor jora o video khlaikha sini ani bai sana twiwi je bo samani ni bubagra bono mafi sana nangnai bo minister rokno nangya hinwi samani twi. Ang ah jaga kunu phano gali goriya kunu hamya bo kok saya bo tini sini sir Animesh no twiwi. Ang to kaham kaham kok sai phai bono ang respect rwo. Bo kaisa leader kotor wngwi kaisa politician kaham wngwi agini simi no bo political khlai phaimani bagwi ang bini bagbaro tabuk phano hamya kok sana thangya khu. Ang tini jora twi Bikas Montri songni bagwi ba Rampada ba onyo digi jora joto Poddo Lochon songni bagwi sakang bo mano. Kintu ang tini phano, tini dipor jora o ang kok saphuru o chini Animesh sir ni bagwi ang hamya bo saya. To phano hamya saya ang tini se tabuk amtwi khe sajaknai nang hai je bui bai ang, ang bo hai khe bui bai call khlai dhamki rijaknai nangnai hai da, kirinai hai je ma tong ano je kiri kha, dhamki rikha hwnkhe ang kiri thang sinai. Kaisa kaisa ano haino yang yang siniya borok ba aswk se dhamki rina khe porichoi ridi ano, nini porichoi ridi. Animesh sir no ang aswk respect khlai phaio. O Animesh sir ni twi se ang tini bwkhe hamjak, ang onyono minister ni bagwi bo saya wngya. Tobo phano ang amtwi khe tini hai khe dhamki rijak ya khu, and rijak phano ulta palta aswk bo wngya khu. Je nwng sabo aswk khe dhamki ri thangnai ano. Phaidi bwskango, jodi nwng aswk dhamki ri manai hwnkhe bwskango phaidi. Bwskang phai malai di, manjak di ang bai ba, malai phaidi ang bai face to face, side side o tongwi ba phone tei simi kok ta sadi. Na bwskango phai kok sa phaidi. Tini sini Animesh sir to khullam khula sai rikha na ble je bubagra se bono mafi ma sannai phu, mafi mangna padega, abo nangya hinwi jodi minister rokno nangya hinwi sao hinwi, abo minister rokno nangya hinwi sakhe tamo kha ba bo, nangya mane nangya hinwi sakha, bo sao bubagrani kokno muitu narwkdi, bo sao tini o election time o chwng kunu minister ya, kunu MLA ya, kunu MDC, EM ya, chwng jotono warrior hinwi se fight khlainani hinwi se kok sao, o kokno kok muitu narwkya chini sir Animesh o jaga o, tabuk bo BJP rok bai support manwi, aswk bo tabuk sai khe mankha, bui sakha.